Күндү эдьиийдэрин тыыл үлэ бэтэрээнэ Елизавета Герасимовна Никифорованы тоҕуһун сааһын туолбут күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Эн уһун сылларга Дьокуускай Госбааныгар бухгалтарынан үлэлээн, билигин дьоһун сынньалаҥҥа олороҕун. Оҕо төрөтөн, уһун олоххор элбэҕи биллин, көрдүҥ, өссө да 100 сааскар диэри сүүрэ сырыт. Өлүөнэ өрүс уутун курдук ыраас доруобуйаны, санаабытыҥ сатаннын, туппутуҥ тупсан истин диэн алгыспытын аныыбыт. Өссө ситиһиилэнэн иһэргэр баҕара хаалабыт. Быыкап мыыстан, Тиксииттэн, Мээн Хаҥаластан, Дьокуускай куораттан аймах билэ дьонуҥ диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин олохтооҕо күндүтүк саныыр, тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин Татьяна Андреевна Пинигинаны аҕыс саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын аныыллар. Күндү киһибитигэр эҕэрдэ тыл бастыҥын аныыбыт, санаа үтүөтүн туһаайабыт, чугас дьонуҥ тапталларыгар уйдаран өссө да уһун, дьоллоох олохтон диэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран баһыыба бастыҥын махтал маанытын тиэрдэбит диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин этэллэр үтүөкэн киһилэригэр оҕолоро, күтүөтэ, сиэннэрэ. Таатта улууһун Хара Алдан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Ленин төрөөбүтэ 100 сылынан килбиэннээх үлэтин иһин үбүлүөйнэй мэтээлинэн, СССР култууратын министиэристибэтин туйгун үлэтин иһин бэлиэнэн, республика, улуус тустаах тэрилтэлэрин элбэх грамоталарынан, махтал суруктарынан наҕараадаламмыт библиотекарь идэлээх биир дойдулаахтарын 1954 1964 сылларга бииргэ үөрэммит оҕо саастарын аргыһа Машаны, Мария Гаврильевна Винокурованы ытык сааһыгар үктэммитинэн, аҕа уонун туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, сайаҕас алгыстарын бу курдук аныыллар. Эн талан ылбыт идэҕинэн 35 сыл устата харыс да халбарыйбакка төрөөбүт түөлбэҥ дьонун-сэргэтин култуурунай, духовнай сайдыытыгар киллэрбит кылааккын үрдүктүк сыаналыыбыт. Өссө да уһуннук олох суолугар үктэннэрбит сиэн балтыҥ, бырааттарыҥ, кинилэр ыччаттарыҥ бараммат тапталларыгар угуттанан, ситиһиилэринэн симэнэн үөрэ-көтө олор диэн алгыспытын аныыбыт диэн истиҥник саныыр киһилэригэр этэллэр, Хара Алдан, Уус Таатта оскуолаларыгар бииргэ үөрэммиттэрэ. Улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын Чурапчы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо сибээс эйгэтигэр отуттан тахса сыл үлэлээбит үлэ бэтэрээнэ, сибээс бочуоттаах үлэһитэ Николай Николаевич Филипповы 75 саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Баҕарабыт туйгун доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн, үөрүүлэринэн кынаттанан чэгиэн-чэбдик сылдьан уһуннук дьоллоохтук олороргор диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ Маргарита Семеновна Санкт-Петербургтан, Дьокуускайтан, Миирнэйтэн, Анаабыртан, Чурапчыттан уолаттара, кыыһа, кийииттэрэ, сиэннэрэ, аймахтара. Саппаҕырбыт халлааны сардаҥаннан толорор, күлүгүрбүт халлааны. Күммүн кытта сылдьыаҕым, көмүллүбүт тумулбар күммүн кууһа сытыаҕым. Күнү, күнү таптыыбын, күнү таптыыбын, күнү, күнү таптыыбын, күнү таптыыбын. Күн күбэй ийэлэрин, амарах аҕаларын, үс сиэн эйэҕэс эбэтин, элэккэй эһэтин, Таатта улууһун Ытык Күөл сэлиэнньэтин олохтоохторо Галина Васильевна уонна Егор Николаевич Васильевтары илии-илииттэн ылсан, сарын-сарынтан өйөнсөн, аал уоту оттунан, алаһа дьиэни тэринэн, ыал буолан олорбуттара биэһэн сыла туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Удьуору ууһатан, урууну аймаҕы хаҥатан, киһиэхэ бэриллибит олох мүччүрүйбэт сокуонунан эйэ-дэмнээхтик олорон, дьоллоох сааска, үөрүүлээх күҥҥэ тутуспутунан кэлбиккититтэн үөрэбит, астынабыт, киэн туттабыт уонна үтүө холобур оҥостобут. Чугас дьоҥҥут туһугар ахсаабат кыһамньыгыт, эйэҕэс сыһыаҥҥыт, болҕомтоҕут, өйөбүл-тирэх буоларгыт иһин махтал буоллун эһиэхэ. Уҕараабат уйгулаах, быстыбат быйаҥнаах, кэхтибэт кэскиллээх үтүө-мааны күндү дьоммутугар. Баҕарабыт саппаҕырбат санааны, тулхадыйбат доруобуйаны, мэлдьи да бу курдук күлэ-үөрэ, ылыммыт тэтимҥитин кыл түгэнигэр даҕаны ыһыктыбакка, күндү көмүс сиэннэргитин, оҕолоргутун харах далыгар илдьэ сылдьан, үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэтиҥ, олох эндирин, үүрүүтүн, өрөгөйүн үөһэ тутан, өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ. Күн тэҥэ күндү дьоннорун Зоя Ефремовна уонна Аркадий Николаевич Михайловтары бэлиэ түгэннэринэн кыһыл көмүс сыбаайбанан истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллары тиэрдэллэр. Дьиҥнээх таптал сырдык иэйиитин сүтэрбэккэ, ытык-мааны дьиэ кэргэн буолан үйэ аҥара бииргэ олордугут. Бу чуолаан биэһэн сыл биир күн курдук киһи олоҕор улахан дьол буолар. Бигэ туруккут биһирэнэ турдун, санаа күүһүнэн санаабыккыт барыта табыллан истин, саҥа кыаҕынан сатабылгыт салаллар буоллун. Мэлдьи күлэ-үөрэ ылыммыт тэтимҥитин кыл түгэнигэр даҕаны ыһыктыбакка, мөлтөтөн-ахсатан көрүмэҥ диэн баҕарабыт. Ис турукку доруобуйаҕыт чөл, чэбдик, игири-сигири буоллун диэн Аар Айыылартан алгыстаах тыллары аныыбыт. Аны билигин кырдьары санаабакка бриллиант сыбаайбаҕытыгар тиийэр курдук олоруҥ диэн ис сүрэхтэн иһирэх тыллары этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр дьоннорун Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Михаил Андреевич Алексеев аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Капиталина Афанасьевна Ефимованы уонна өр сылларга өҥнөөх таастары хостуур Восток кварц самоцветы уонна Амакыыннааҕы экспедицияларга инженер-геологынан, Ньурбатааҕы алмааһы кырыылыыр собуокка оценщигынан, Дьокуускай куорат тутуутун тэрилтэтигэр геодезиһынан эҥкилэ суох үлэлээбит геология бочуоттаах бэтэрээнэ Борис Герасимович Ефимовы ыал буолбуттара биэһэн сылынан алта оҕолоро, сиэннэрэ уонна аймах-билэ дьонноро үөрэ-көтө эҕэрдэлииллэр. Эһиги ыраас тапталгытыгар угуттанан улаатан, киһи хара буолбут алта оҕолоргут, чуопчаары сүүрэкэлиир сиэннэргит, чугас аймахтаргыт бары биһиги туспутугар кыһамньыгытын сыаналыыбыт. Баҕарабыт өссө да өр илии-илиигититтэн сиэттиһэн олох устун баран иһэргитигэр, биһигини үөрдэ-көтө сылдьаргытыгар диэн олус үөрэн, долгуйан туран этэллэр Ефимовтар, оҕолоро, сиэннэрэ, чугас аймахтара. Истиҥник таптыыр, күндүтүк саныыр дьоннорун Альбина Васильевна уонна Анатолий Иннокентьевич Соломоновтары кэрэ бэлиэт күннэринэн кыһыл көмүс сыбаайбанан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары бу курдук этэллэр. Сайаҕас ийэ Альбина Васильевна уонна ыал амарах аҕата Анатолий Иннокентьевич Соломоновтар алаһа дьиэни тэнитэн аал уоту уматан олорбуттара лоп курдук биэһэн сыллара. Бу сыллар тухары өйдөһүү, бэйэ-бэйэни өйөһүү, таптал ыраас иэйиитэ өрө тутуллар түгэнигэр эрэ ыал олоҕо уһуур, үйэлээх буолар. Үйэлээх таптал сырдык иэйиитин сүтэрбэккэ, ытык-мааны дьиэ кэргэн буолан үйэ аҥаара бииргэ олордугут. Биэһэн сыл биир күн курдук киһи олоҕор улахан дьол буолар. Баҕарабыт ытык-мааны ыалга Альбина Васильевна, Анатолий Иннокентьевич Соломоновтарга бигэ хатыҥ мас удьурҕайын курдук чиргэл, чэгиэн буолуҥ, эһиэхэ уонна чугас дьоҥҥутугар саха олоҥхотугар ойууланар уйгу-быйаҥ олоҕу баҕарабыт. Туруккут биһирэнэ турдун, санаа күүһүнэн санаабыккыт барыта табыллан истин, саҥа кыаҕынан сатабылгыт салаллар буоллун. Мэлдьи күлэ-үөрэ ылыммыт тэтимҥитин кыл түгэнигэр даҕаны ыһыктыбакка, мөлтөтөн-ахсатан көрүмэҥ диэн баҕарабыт. Ис туруккут доруобуйаҕыт чөл, чэбдик, игири-сигири буоллун диэн аар айыылартан алгыстаах тыллары аныыбыт. Кырдьары санаабакка бриллиант сыбаайбаҕытыгар тиийэр курдук олоруҥ, уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, сиэннэрэ Соломоновтар, Ефремовтар, Протодьяконовтар, Ивановтар, Аммосовтар, Терешкиннар, Никодимовтар, Дьячковалар. Өрүдөрү көрдөммүн түспүтүн түбэһэ Эн эрэ, эн миигин, эн эрэ, эн миигин күүтүөхтээх биэрэккэ. Өрүһү туоратым, үрдүгү дабайдым, эн эрэн курдук, эн эрэн курдук аргыстаах буоламмын. Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит диэтим мин Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин Дьыллары туораатым, хаардары уллардым, энэрэ, энэрдэх, энэрэ, энэрдэх санныгар сыстаммын. Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит диэтим мин. Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит дьылҕа диэнин миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Өрдөр көрдөммүн түспүтүм түбэһэ Эн эрэ эн миигин эн эрэ эн миигин күүтүөхтээх биэрэккэ Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит диэтим мин. Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит диэтим мин. Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Баар эбит дьылҕа диэн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Бар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Күндүтүк саныыр күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, эдьиийдэрин, балтыларын Розалия Ивановна Тимошинаны 70 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни киниэхэ аныыллар. Күндү киһибитигэр барыбыт туһугар ахсаабат кыһамньыҥ, сүбэҥ-амаҥ, сылаас сыһыаныҥ, тапталыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Тапталлаах киһибит өссө да уһуннук, ыарыыны билбэккэ, үөрүү-көтүү үктэллэнэн, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран, аймахтарыҥ ытыктабылларынан араҥаччыланан, дьол-соргу аргыстанан уһун үйэлэн диэн алҕыыбыт. Сып-сылаастык сырылаччы сыллыыбыт, күүскэ да күүскэ таптыыбыт диэн баҕа санаа бастыҥын тиэрдэллэр оҕолоро, күтүөттэрэ, сиэннэрэ уонна Үөһээ Бүлүүттэн бииргэ төрөөбүт убайдара, бырааттара, балтылара. Күндүтүк саныыр, таптыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, Ньурба улууһун норуот маастара Мира Никитична Алексееваны төрөөбүт күнүнэн уонна Саха сирин норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара үрдүк аат иҥэриллибитинэн ис сүрэхтэн үөрэн туран эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук киниэхэ этэллэр. Эн киэҥ холку майгыҥ, муударай көрүүҥ, биһиэхэ холобур буолар, инникигэ сирдиир. Куруук күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэриҥ, мэлдьи биһиги туспутугар кыһалла сылдьарыҥ иһин махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт кэрэ-мааны киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, чугас дьонуҥ тапталыгар угуттанан үөрэ-көтө, дьол-үөрүү аргыстаах, уһуннук этэҥҥэ олороргор баҕарабыт диэн алгыс баһын сыалыыллар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Эбээн Бытантайтан төрүттээх Саккырыыр орто оскуолатын үрдүк категориялаах учуутала, балтыларын, эдьиийдэрин Александра Дмитриевна Слепцованы үбүлүйдээх төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин, үтүөтүн киниэхэ аныыллар. Эн 22 сыл музыка учууталынан үлэлээҥҥин, элбэх оҕону кэрэ эйгэтигэр, ырыаҕа, тойукка угуйаҥҥын, дьонуҥ-сэргэҥ махталларын ыллыҥ. Саха Республикатын эбии үөрэхтээһинин сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа буолаҕын. Эҥкилэ суох эрэллээх, үтүө санаалаах аанньал киһибит. Эн биһиэхэ өрүү өйөбүл, күүс-көмө, сүбэ-ама буола сылдьаргар муҥура суох махталбытын тиэрдэбит. Үтүөкэн киһибитигэр бу орто туруу дойдуга баар бары кэрэни, үтүөнү, баҕа санааларын барыта туола туралларыгар чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Дьокуускайтан убайа, эдьиийдэрэ, Амматтан, Ленскэйтэн аймахтара. Эйигин уйан тапталбар харыстан сулугун, Эйигин эрэ ордорон күммэр ыйбар холубун, Эйиэхэ мин ыраас халлаан буолан арыллан иһиэҕим, Эйиэхэ мин сулус буолан сирдээҕи суолгун сырдатыам. Эйигин нарын тапталбын хараҥаттан халбарытым, Халыҥ көхсүм кэннигэр куһаҕантан саһыарыам. Эйиэхэ мин ыраас санаа буолан сырдыкка сирдиэҕим, Эйиэхэ мин өрүү саҥа ырыа буолан иһиллиэҕим. Эйиэхэ мин ыраас санаа буолан сырдыкка сирдиэҕим, Эйиэхэ мин өрүү саҥа ырыа буолан иһиллиэҕим. сулуһун Эйигин эрэ ороторон күммэри бар холубун Эйиэхэ мин ыраас халлаан буолан арыылаан иһиэҕим Эйиэхэ мин сулус буолан сирдээҕи суолбун сырдатыам Эйиэхэ мин ыраас санаа буолан сырдыкка сирдиэҕим Эйиэхэ мин өрүү саҥа ырыа буолан иһиллиэҕим Эйиэхэ мин өрүүтүн ырыа буолан иһиллиэҕим Эйиэхэ мин өрүү саҥа ырыа буолан дуорайыаҕым Эйиэхэ мин ыраас халлаан буолан арыллан иһиэҕим Эйиэхэ мин сулус буолан сирдээҕи суолбун сырдатыам Эйиэхэ мин ыраас санаа буолан сырдыкка сирдиэҕим Эйиэхэ мин өрүү саҥа ырыа буолан иһиллиэҕим Ырыа буолан иһиллиэҕим Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, иһирэх эбэлэрин, мааны балтыларын Римма Гаврильевна Дьячковскаяны алтын саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруйдууллар, айхаллыыллар. Сүрэҕиҥ сылааһын, дууһаҥ иэйиитин дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, чугас дьоҥҥор анаан, тапталынан угуттаан улаатынарбыккар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Оҕо сааскыттан айылҕаны таптаан, спорду кытта доҕордоһон кэллиҥ. Дэгиттэр талааҥҥын сайыннаран, бүгүҥҥэ диэри үгүс сатабылгын, дьоҥҥо, сэргэҕэ бэрсэҕин, биһиэхэ холобур буолаҕын. Өр сылларга улууһуҥ кыһалҕалаах дьонугар олоххо эрэли булалларыгар ахсаабат кыһамньыгын биэрдиҥ, дьон махталын ылыаххын ыллыҥ. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, байылыат олоҕу, өссө да үлэ үөһүгэр сылдьан уһун дьоллоох олохтон диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта кэргэнэ Афанасий Семенович оҕолоро, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, убайа, эдьиийин дьиэ кэргэттэрэ. Күндүттэн күндү, тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин Саргылана Ильиничнаны бииһин биэс сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн иһирэхтик эҕэрдэлииллэр, дууһаны сып-сылаас иэйиинэн толорор истиҥ тыллары этэллэр. Күндү киһибит, эн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаҥҥынан, аймахтаргар кыһамньыгынан, дуоспуруннаах, барыга бары эппиэтинэстээх, инники күөҥҥэ сылдьаргынан биһиэхэ барыбытыгар холобур буолаҕын. Ыллыктаах ыраас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан астынабыт. Эдэр сааскыттан үлэҕэ кыттар, үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕуҥ аймах-билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолан, үтүө сүбэһит, амарах далбар хотун буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олохтон. Эйиэхэ үчүгэй олоҕу, кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, уһун үйэни уонна оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, халыҥ аймахтарыҥ ортолоругар өрүү маннык сүүрэ-көтө, үөрэ, көмөлөһө, сүбэлии сылдьаргар баҕарабыт диэн таптал-махтал тылларын аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Муома улууһун Хонуу сэлиэнньэтин олохтооҕо күндү кэргэнигэр, аҕаларыгар, күтүөттэригэр, эһэтигэр Михаил Николаевич Ивановка олоҕун орто мурҕанынан итии-истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ис сүрэхпититтэн эҕэрдэ эгэлгэтин этэбит, үөрүү түмэнин, таптал эрэ уохтааҕын, сыһыан эрэ сылааһын, харчы эрэ халыҥын, үп эрэ үгүстээҕин, ас эрэ амтаннааҕын, чэгиэн эрэ туругу баҕарабыт диэн туох баар бары үчүгэйи, кэрэни, сылааһы аныыллар ийэ, аҕа кыннылара, кэргэнэ, оҕолоро, кийиитэ, сиэнэ. Дьокуускайтан эдьиийдэрэ Аанчык, Вероника уонна Дима. Алыпта да чугу киэһэлэ Тапталы эрээтинэ Эдэр саас кытылга мустара Сүрэххэ сүрэх тэбэрэ Таптаатым эйигин таптаатым Эн нарын бэйэҕин таптаатым Сипсирдим мичээргин таптаатым Күн сирин эйиэхэ бэлэхтиэ Сааскы күн сыламныыр уоттара Эн хара харахха оонньуура Суһуоҕун тайтара Ыһыллар мэник тыал Таптаатым эйигин, таптаатым Эн нарын, бэйэҕин таптаатым Сипсирдим мичээргин таптаатым Күн сирин, эйиэхэ бэлэхтиэ. Эн кэрэ бэйэҕин таптаҥҥын, Ыллыгын уруйдан айхаллаан, Сиккиэргин эргийэ көтүһэн, Иэнэскэ тапталгын.